Apa maksudnya nafi dan isbat satu jua pada hakikatnya, Ayahanda? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama, mari kita mengucap syukur. Alhamdulillah. Syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Selawat serta salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah, junjungan kita. Jasa kedua ibu bapa serta guru-guru kita janganlah kita lupakan. Mari sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah, baik yang hidup maupun yang mati. Muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ada pertanyaan daripada sahabat kita dari Lombok mungkin, dari Lombok Selatan, bertanya mengenai apakah maksudnya nafi dan isbat itu dikatakan satu. Muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, para pendengar yang budiman, mula-mula kita di dalam, terutamanya dalam dua kalimah syahadah. Dalam dua kalimah syahadah, tidaklah kita bersyahadah selagi kita tidak mengetahui, tidak memahami dan tidak mempelajari perkara nafi dan isbat. Tidaklah kita dikatakan bersyahadah sebelum kita mempelajari nafi dan isbat. Kalimah syahadah ini rukun Islam yang pertama. Menjadi Islam atau tidaknya kita bertunjang, berpaksi, berpasak di atas dua kalimah syahadah. Di dalam dua kalimah syahadah itu yang besarnya adalah nafi dan isbat. Asal datangnya kalimah la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ini dikatakan kalimah nafi, ilaha dikatakan kalimah isbat. La dan ilaha, nafi dan isbat. Nafi ini muslim-muslimat yang dirahmati Allah, nafi ini adalah perkara menidakkan, menolak, membuang, menyerah. Seumpama kita ada wang, ada duit, ada ringgit, ada rupiah di dalam saku kita, di dalam poket kita. Lalu kita serah, kita tolak, kita nafikan, kita buang, kita nyahkan duit kita. Ini dikatakan nafi, menyerah, mengembalikan. Nafi ini sama dengan fana. Nafi sama juga dengan fana. Fana ini serah, pulangkan, kembalikan, kosongkan, tolak. Berarti poket kita sekarang ni kosong. Seumpama air di dalam gelas, kita buang air itu, kita tumpahkan, kita curahkan air sehingga
tinggal gelas kosong dan poket kosong. Ini dikatakan nafi. Adapun perkara isbat, ini, kalau dalam kalimah syahadah dia mengatakan ilaha. Ilaha ini isbat. Apa pengertian isbat? Isbat artinya kita ambil balik, kita kutip balik, kita cantum balik, kita pungut balik. Ya. Kita ambil balik apa yang kita buang tadi. Kalau dulunya kita fana, kita nafi wang kita, air kita curahkan, tapi dalam keadaan kita baqa, dalam keadaan kita isbat ini baqa. Isbat ini artinya kita ambil balik apa yang kita buang, kita kutip balik apa yang kita lontar, kita ambil balik apa yang banyak dikumpul-kumpul, dicantum-cantum, diambil kembali. Ini dia katakan isbat. Nafi kita buang, isbat kita ambil balik apa yang kita buang. Jadi bawa kepada kalimah syahadah, letak atas diri kita. Nafi dan isbat ini adalah diumpamakan makhluk dengan Allah. Ingat muslim-muslimat yang dirahmati Allah, ingat dan ingat. Tanam, pasak, kunci ke dalam hatimu perkataan saya ini sampai bila-bila, sampai kau mati sekalipun. Nafi dan isbat ini, nafi itu makhluk, isbatkan Allah. Buang akan diri kita, lontar akan diri kita, karam akan diri kita, fana akan diri kita, tenggelam akan diri kita. Ini dikatakan nafi, buang. Sungguh pun begitu, kita isbat balik. Apa arti isbat? Kita timbulkan kembali, kita adakan semula diri kita, adakan semula apa yang kita buang itu, ambil balik, cantum balik, pungut balik. Apa yang kita nak kekalkan? Kita nafi diri, kita isbat, kita kekalkan Allah Subhanahu wa taala. Inilah dikatakan nafi dan isbat. Nafikan makhluk, isbatkan Allah. Kita serah diri kita, kita serah amal kita, kita serah ibadah kita, kita serah nama-nama kita, kita serah sifat-sifat kita, serah segala af'al kita, segala zat kita, kita serah. Tidak ada milikku, tidak ada ampunya, melainkan Allah lah yang ampunya. Allah lah pemilik segala-galanya. Tidak terlihat lagi keberadaan diriku, tidak lagi terlihat adanya diri, tidak lagi terlihat keberadaan alam, melainkan yang kulihat, fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah, melainkan yang aku hadap itu, itulah wajahmu. Wajah itu kamulah ya Allah Subhanahu wa taala. Mana kau hadapkan mukamu, di situlah Allah. Inilah peringkat nafi dan peringkat isbat. Selama ini kita terlihat keberadaan diri kita. Akulah yang gagah, akulah yang kuat, aku berpangkat, aku kaya, aku cantik, aku hebat, aku beribadah, aku yang alim, akulah ulama, akulah yang pandai. Namun kita tak sedar yang pandai itu Allah, yang cantik itu Allah, yang besar itu Allah, yang kaya itu Allah, yang wujud, yang ada ini pun Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah yang dikatakan nafi dan isbat itu umpama siang dengan malam.
Nafi dan isbat itu umpama siang dan malam. Tidak ada bezanya, tidak ada bercerainya, tak ada berpisahnya. Seumpama malam dengan siang. Waktu malam bila datangnya siang, kemana perginya malam? Waktu siang datangnya malam, kemana perginya siang? Kalau keduanya berbeza, mesti ada batas sempadannya. Mesti ada batas sempadannya. Di antara siang dengan malam tidak ada batas, tidak ada sempadan. Jikalau kita duduk di dalam kamar, di dalam bilik yang gelap, ya, 2-3 hari kita duduk dalam gelap, kita tak tahu mana siang mana malam. Tidak ada bezanya di antara siang dengan malam. Tambah-tambah pula bila kita tutup mata, tambah pula bila orang buta, mana sempadannya malam dengan siang? Begitu juga nafi dan isbat, tidak ada sempadannya. Kerana malam itu siang, siang itulah malam. Nafi itu isbat, isbat itulah nafi. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, di antara garam dengan masin, mana sempadannya? Mana sempadan garam, mana sempadan masin? Jadi muslim-muslimat, di antara kita dengan Allah, Dia membuatkan ada sempadan. Kita mengatakan kita ada, kita gagah, kita hidup, kita berkuasa. Ini yang membuatkan kita ini dengan Allah itu bersempadan, berbatasan, berjarak. Tetapi jikalau kita fana, kita nafikan diri kita, asal darah kita daripada Allah, asal daging kita daripada Allah, asal tulang kita daripada Allah, asal sifat kita, nama kita, af'al kita, zat kita, semua asalnya daripada Allah. Seumpama semangka, seumpama tembikai, asalnya bulat, dipecahnya, dibelahnya, dihirisnya 70 hirisan, 70 keratan, tapi dia tetap juga tembikai, dia tetap juga semangka. Begitu juga kita, asal daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Diceraikan kita ada tangan, diceraikan kaki, dijadikan mata, dicerai-ceraikan telinga, lalu berpisah-pisahlah. Dengan perpisahan ini, dengan nama-nama, dengan sifat-sifat, dengan af'al-af'al yang berbeza-beza, lalu kita lupa yang kita ini asalnya tembikai yang satu, semangka yang satu. 1000 belah, 1000 potongan sekalipun dia tetap tembikai. Begitu juga jenama jenama television, jenama TV kita di rumah bernama Toshiba. Dari kedai lagi kita beli namanya Toshiba, bawa balik ke rumah tetap bernama Toshiba. Rosak sekalipun tetap bernama Toshiba. Lalu kita buang menjadi besi buruk, dia tetap bernama Toshiba. Begitu juga kita. Kita dulu asalnya tidak ada. Yang ada itu Allah. Lalu Allah cahayakan, menampakkan diri kita ini. Lalu kita lupa akan asalnya kita itu tembikai, asal kita itu semangka. Inilah yang membuatkan berpisah-pisah, berbatas-batasan antara Allah dengan kita. Lalu mana yang dikatakan perpisahan nafi dengan isbat? Tidak ada perpisahan, tidak ada duanya. Nafi dan isbat itu satu jua. Kenapa satu? Tidak ada nafi dan tidak ada isbat, melainkan Allah itu Allah lah. Tidak ada duanya.
untuk mengenal Allah. Tidak ada jalan lain melainkan Allah lah mengenal dirinya sendiri. Tidak ada makhluk mengenal Allah. Tidak ada makhluk boleh melihat Allah. Tidak ada makhluk boleh berjumpa Allah. Tidak ada makhluk boleh bercantum dengan Allah, melainkan Allah lah mengenal dirinya sendiri. Nafi akan sekalian makhluk disebabkan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada alam ini melainkan yang ada itu Allah. La maujud bil haqqi ilallah. La maujud bil haqqi ilallah. Jadi ananda dikasih sekalian, fahamlah kita pada hari ini yang diri kita ini fana, diri kita ini nafi, alam ini fana, alam ini nafi. Yang ada yang wujud, yang berkudrat, yang beriradat, yang bersama bahasa kalam ilmu hayat, tidak ada lain melainkan Allah lah adanya. Itu saja anda yang dikasihi. Jangan kau pisahkan lagi antara nafi dan isbat. Jangan kau pisahkan lagi makhluk dengan Allah, melainkan Allah itu Allah lah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.